Dee kɛ luäk kɛ ruac, dee kɛ luäk kɛ la̱t, dee kɛ luäk kɛ cär, dee kɛ luäk kɛ ti diaal in kɔn nɔŋ dee luäk kɛ. Kɛ ɣöö gaat ce̱tkɛ dee ti ci yic dee dɔaar. Kɛ ɣöö kɛn di̱t kiɛn diaal kɛn kɔn ya kulɛ kɔk kɛ yio̱w. Tin kua gaal ɛ bul. Thilɛ gua̱a̱m wä gaat thi̱n. Lakin ba kɛ la jiɔk ɛ bumɛ. Dee gaat Nyirɔal dee kɛ jiök thank you gaat Nyirɔal. Ɛ lɔcdun a kɔc. Kä lɔcdun a bum kä ŋa̱c ɛ jiɛ wee jiɛn ɛ naan dɔ̱ŋ tuɔɔk ni jɛn ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Lia̱a̱dan di̱tɛ. Lakin Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɔn ɛ lɛl kɔn nakä kɔn mundan. Thilɛ nɛy ti wä kɔn kɛ dɛr. Okay. Nakä kɔn mundan kɛ ɣöö ca yɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ mun inan la mundan ni dee kɔn te thi̱n. A jɛn inan ɛ dɔ̱ŋ di̱t kɛ lia̱a̱dan. Lakin bi Kuoth malä bɛ yɛ poth kä ŋa̱th jɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä diaal ka kɛɛl kɛ yɛ. Kä dee nyimaari Nyajuɔk Kɛɛt. Nyajuɔk Kɛɛt dee jiö thank you. Sister jiɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Kuoth malä, Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ luäk nyam mi gɔaa. Ti diaal la lat di tok kɛ ɣöö mi tɛkɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ci li̱w. Nyajuɔk bi lɔcdu bi pɛn kɛ kɔ kɛɛl. Ci lath ni muɔ̱th lään an nɔŋ ci tuɔɔk kä panan i̱ diaal go̱o̱r ram mi ni rɔɔdɛ kä. Nyajuɔk Kɛɛt bi Kuoth Nhial bɛ poth. Bi wec nuɔ̱ɔ̱rä mɛ bi ɛ lätdä kä nyɛ wec gua̱a̱r. Wec nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱tɛ. Guɛy kɛ ji̱ ciec ca inɛn. Yɛn panan diaal i̱ ti nhiamda ti. Nyiri guiy nɛ yɛ. Ɛmɛn ram mi a bitdɛ täm mi ci ruac. Ŋäcnɛ yɛ silent ɛnɔmɔ ŋu lotdɛ. Ɛmɛn yɛn ram mi a ruacni. Ŋäcnɛ yɛ ni gɔaa wä silent ɛnɔmɔ yiɛth jiɛn kä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la tɛk kɛ bo̱o̱th. Cäŋɛ ni ɣɔ̱k. Cäŋɛ ni det la tɛk kɛ bo̱o̱th. Nyajuɔk ji̱n bo̱o̱th mi gɔaa. Mi dee raan bum today, dee raan rɔɔdɛ cɔl inyɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi thuɔ̱k. Dee raan la rɔɔdɛ rɛy jiäk kä ji̱ ŋa̱n ŋa̱c ji̱n kä Kenya. Cɛ i̱ bä bä ŋa̱c ro̱o̱l raar ti. I know you, ni mɛ kam kɛ South Sudan raan Nyajuɔk ji̱n gat kɛl. Ji̱n yam kɛl mi ci lät ɛlɔ. Mi la wa cialɛ ɛ bum ɛ bum. Bia lan ɛ jiɛc thank you. Bia lan ɛ jiɛc muk rup ɛ jiɛc mu bum bum. Cɛ lic käp. Ɛ ji̱n mɛ käp lic. We know you very well, Sister J. Mi la nɛy ni yɔ bi nɛy. Kä yɔ mi ci ben kä la bi nɛy nɛn kɔn diaal ciɛ nɛy ɛ kä te nɛy kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn ni ɛ nhökdu mɛ war. Kɔni mɛ keni ni ben gua̱ yio̱o̱ni gua̱ liakä gua̱ muɔth läkä. Nyajuɔk ŋot ila ɣöö nyoth rɔɔdu ɣöö ji̱n ɛ ji̱n yam mi bum. Ɛ ji̱n yɛ wecdun mi nhɔk wä dhɔrun. Thil lɔcdɛ kɛ ji̱ lɔ ciek kɛ ŋän. Green Town la ci 100% dee ila rɔ jiɛ wä bumdä. Kɔrun yɛn ɛ nyɛ palul yuɔt. Kä Kenya mëëdan. Wal tëë kɔn dee la lɛl yɛn pa̱a̱t ni kun thi̱n la wä nɛy. Ɛ kɔn gua̱a̱r tiɛɛni mëëdan. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛy dee ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy close ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. But ŋa̱cnɛ i̱ buɔ̱mdun. Mi ci raan wä ruacɛ nɔ̱ŋ ni com. Kɔn com ni gaat wec. Mi ci raan wä tuarɛ, tuarɛ kun diaal com kɛ ni wec. Ji̱n tëë la go̱rkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n lia̱a̱ mi thil gua̱a̱th naŋ na thi̱n. Tëëkdu ji̱ raan yɛ nyuɔ̱th na ɣöö this is my color. Ba i̱ guɔ̱ɔ̱rä naath kɛ jɛn ta̱a̱du nɔmɔ. Lakin ta̱a̱du ta̱a̱ mi gɔaa. Yiëëku kɛ yiëë ti gɔw. Ji̱n yam gɔaa. Sister J Nyajuɔk Kɛɛt. Ji̱n yam gɔaa lɔ̱ŋ. Ŋän ka̱n a kulɛ mɛ ŋa̱c mëëdan a ɣöö ji̱n yɛ gak gua̱a̱ŋ. Kuay lɛ pay ŋa̱c. Kɛn ti diaal ti lɛl ɛ lat ɛ tämɛ ti. Ɛnɔ, lakin ci ciaŋ mi gɔaa ci nyuuth ɛlɔ̱ŋ. Rɛy nyiee diaal ti ba rɔ̱diɛn bɛ jiɛc tämɛ la wä kɛ panani. Yɛn ɛ nyɛ palul yuɔl kɛn yɛn nyier ɛ kɔn dee tok yɛn ɛ ɣöö tuarɛ thilɛ mi yɛrɛ. Dee raan dhil ɛ panan kä cɛ min ɣöö deri dignity du deri kui̱. Kä cɛ min ɣöö deri nyin ku ti lɛ di deri kɛ kui̱. Jɛn ɛ naan dɔ̱ŋ kulɛ ŋot kɛɛl kɛ nɛy ɛmɛn ni täämɛ. Mi cɛ cop kä ɣöö nak kɛ community du bi bä wi̱i̱ kɛɛl kɛ community du kɛ ŋi̱i̱c jɛ thil gua̱a̱m bi wä thi̱n. Ɛn tuarɛ mɛ kä mi jɛ ji̱ rɛy community kä du ŋi̱i̱c gua̱a̱r du Nyajuɔk. Thank you. Leni wec guur kä wec guur bɛ ilɛ di kä. Ɛ cieŋ wi̱i̱ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi kui̱ ji̱kɛ. Nyajuɔk bɛ wä tekɛ nuɔ̱ɔ̱r mi bi rɔɔd jiɛ bɛ lat ɣöö nɛnɛ ŋän ŋa̱c ɛ Sister J Nyajuɔk Kɛɛt. Ɛnɔnɔ bɛ dun bɛ lat without ɣöö dee riɛ yim puɔl. Ɛ tëë dun ɛmɔ wër kɛ wä nhiam dee lat yin ɛmɔ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la bum ɛ tet ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wee bi kɔn rɔ a lat thank you te kɔn tekä. Lakin kä ŋa la lar an thank you ti tekä. Duun mi nɛn ɛ lätdi mi ken yɛ mat kɛ yiey ti jiäk kä ken yɛ mat kɛ liak. La nhɔakä ji̱ lɔ̱ŋ yɛn Emmanuel Jal. Yɛn ɛ Emmanuel Jal ala wä tëkdun ɛnan ɛ ko̱ŋ mac ni raan kɛ business dɛ. Thilɛ tëk ram ɛ dɔ̱diɛn mi wi̱i̱ direct kä tëkdu. Guiy ni tuaari ku thɔk kɛ mi cie ŋun bi nɛy ti nhɔakä jɛ ba wä nhɔk bi nɛy ti ca go̱o̱r ba wä go̱o̱r. Cia go̱o̱r wä nɛnɛ ɛ bia tension na gathering, tension nɛn kɔ̱kiɛn cia kɛ dee luäŋ kɛ gathering ɛ yäŋ pɛl yɛn ɛ cä riɛn ŋun ɔ. Te ram mi kɛ carɛ. Nɔmɔ nhɔk nɛy kä yɛ lɔ̱ŋ ŋäth nhɔakä Emmanuel Jal kɛ ɣöö Emmanuel Jal. Cɛ ma̱a̱ny kɛ ɣöö i̱ ŋa̱k kɛ ŋueen kɛ ŋueen kɛ ŋueen. Lätdi ni nyin kɛ la jɛn Emmanuel. Lo̱wi jɛ kä nhɔk jɛ up to you. Okay? Kɛ ɣöö ciɛ choose ɣöö bɛ nyin kɛ tɔ̱rɔ̱ bɛ kɛ la̱t. This is mean a lot. Nɛy ti ce̱tkɛ ti rɔ̱ mi tekɛ kɛ yɛ, yɛ nɛy tɔ̱. Ɛ tekɛ kɛ yɛ. Ɔn te yɛn kɛ blessing. Kɛ kɔn blessing kɛ yɛ. Jɛn gaat diaal in kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth yɛ moc kɛ giemni. We are so proud of you guys. We are so happy to have you as our kid. Tɛth lɔcda kɛ generation ɛmɛ. Kɛ ɣöö mi te yɛn thi̱n. We are so happy. Bia gaat bia kä cuŋ. Ji̱n kä nyiɛ Nuäärä, yɛn ɛ nyiɛ Palul Yuäl. Kɛ nyam mi cɔal i̱ Tarir Pathai. Kɛn yɛn nyier ɛ kɔn ɛ to̱ yɛn ɛ ɣöö tuar nyier i̱ thilɛ mi lätdɛ. Ni ɛ nyier i̱ ci bɛ tuar kɔn run ɛ tämɛ dee yɛ la thank you. Kɔ mi ken yɛn buɔ̱m thi̱n ni ɛ ken yɛn kä ruut ken tëë la lat kɛ kɔr i̱ panani. Cikɛ dee bɛ buɔ̱m ɛn tämɛ. Ɛ cäŋ raan i̱ cɛ lɛ bɛ tëk mi tëk ɛ ŋäc cɛ na lɛ bɛ leny i̱ kɛ ɣöö cɛ ben tuar kä generation technology ŋot ɛ leny yɛn ɛ. Kɛ ɣöö cia kä ruut kɛ ciaŋ mi thilɛ ɣɔw technology kɛ ciaŋ mi cuc na dhaatu. Ni ɛ ɣöö bi ɣöl bi ɛ jur yio̱w ti jur i̱ ɣöl bumɛ tet ɣöö dir kɛ luäŋ go̱o̱r. Ci da̱ wanɛ iti ci ben tuarɛ i̱ riäŋä ti i̱ juɔrkɛ ɣöl ni go̱lä mi̱eth kɛ ji̱ kuäni go̱lä kam kɛ ji̱ yio̱w kuni piri. Cia tuay. Ɛn ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö ledi duɔ̱ɔ̱r bɛ wä te nɛy ti liɛŋ kɛ ji̱n ɛ wä ma tawal. Wiaa kɛ wä nhiam. Kä yɛn kä nyiri, yɛn nyiri da̱ŋ diɔ̱k ti kɛn yɛn nyiri ti to̱o̱ yɛn tuar. Dee yɛ la jiök ɛ thank you, wä wecdan thilɛ wä thank you, thank you yɛ li̱w. Ɛn a ɣöö dee i̱ jiök thank you ɣöö mi gɔaa ci la̱t bɛ lɔc na jakä pɛn kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn ka̱n jiök thank you bikɛ li̱w kɛ jiɛ la̱th kɛn ɛ wiee. Kɛ ɣöö ŋäc raan ɛ ɣöö dɔ̱ŋ känɛ thank you jiɛ, but cu wiee dee thank you lɛ wä jiɛ bä mi te duun mi gɔaa mi ci lɛ wä la̱t ɛ wi̱n. Thank you ci li̱w. Jälɛ na kɛɛl cɛ wi̱i̱ jiɛn kä generation dɔŋ bä dee riɛk wä jiɛ. A yɛn na nɔŋ dee la̱r yɛ wiaa kɛ wä nhiam. Yɛn Emmanuel Jal kɛ yɛn gaat te ciaŋ mi gɔaa rɛy tiɛŋ mi te na thi̱n cia duɔl lɛr kɛ competition lɛr ni raan kä yɛn na wä bɛ dun a la̱r. Nɔmɔ cɛ la pel kä la jɔc ɛ ɣöö muc cɛ la jɔc bä wä dɔp ni yɛ kä ram mi dɔ̱diɛn. Mi ci mac ŋɛ business ni na lɛr ni business du. Thilɛ nɛy ti wa i̱ jiök ŋa̱a̱k mɛ cɛ wee jiäk i̱ lɔ̱ŋ ɛn tämɛ dee yɛn cɛ wä gaak ɛn dee yɛn cɛ wä lɛl wä ni ji̱n kɛ wä cɛ lat i̱ jiäk i̱ up to jɛn cɛ yɛn mɛ ci jiäk i̱ ji̱, it's okay. Be continue, that is life. Na gɔt ɛn kaŋ kaŋ ji̱ jiɛc nɛy tëë tuɔɔk kɛ tuar kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ yɛn gaat ti bum kɛn yɛn gaat ti tɔ̱ cia gaat diaal cia kɛ nyuɔth ɣöö tuar i̱ gɔaa. Jɛn ɣöö lueek i̱ guɔ̱ɔ̱rkun i̱ pay bɛ raar. Ala tuar i̱ nööni ti kɔn i̱ amoc kɛ thuɔmni. Wecdan la te ɣɔw kɛ tuaari nööni, te ɣɔw kɛ tuaari wei, te ɣɔw kɛ tuaari ti kɔn la dit nyiet, te ɣɔw kɛ pa̱a̱ni ti diaal yakɛ la mat kɛ together kɛ go̱o̱l. Kɛ different parties lueekɛ ti kɔn. Nya lo̱k ja̱a̱cni ti kɔn kɛnɛ buɔl ti kɔn ya jiɛl a ɣöö nyin mänɛ kɛnɛ kɔn duany kɛ buɔl. I̱ bi bul kulɛ les is not going to work. Okay. Guɛyɛ kɛ ti kɔn i̱ nya̱a̱ raal ëë nya̱a̱ kɛ ŋuni tɔ̱ la wakä dɔny gua̱n nööni. Cikɛ ti la la̱t kɛ rɛy balaŋä. Bia balaŋdun jakä balaŋ mi cɛ wäk. Ruacɛ kɛ jiɔkɛ ti riek la cɔal kɛ dom piec ni mi kɛ di dom piec ni ti kɔn. Okay. Ba kɛ puɔt la dom piny mi kɛ dit youth ni ti kɔn ba kɛ kam raar la dit youth ni ciɛk. Mi kɛ dit nööni ba kɛ kam raar la dit nööni guaya nyal mut ba kɛ wä kɛt nyiee mani nyal. This is life. Da̱a̱n kɛ ti kɔn. Guɛy ni kɛ ti cir kɛn tɔrɔ. Oh, Sarah cɛ lo ba inɔŋ cɛ decline. I'm not really sure. Yeah, sorry. Ci ŋa jakä request Sarah Deng cɛ gɔrɔ de inɔŋ, but kɛn ɛ nɔk. Nɔmɔ ba la diɛ. Ɛnɔ jiɔ kɛ kɛ ŋuɛn ni bä kɛ wei la kɛ di tuari thin kä la teri kore. Kɛ ji̱n kɛ nɛy diaal kɔn ki̱n di̱i̱t mi wä kɛ wä thuɔ̱k thil ram mi lɔ kɛ di̱i̱t ɛ di̱i̱t ciɛ mi kɛt kärɔadu. Mi la kem ji̱ raar kem ji̱ raar kɛ wä bɛ te nɛy ti ba wä lɔ wä dɔɔny bɛ te nɛy ti ba lɔ wä bieu ti diaal tɔ̱ bia kɛ la rɔɔdun. Clear. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk la di̱i̱t kɔn ya pay pay käm raar ɛ gaat ca cɛ te ti ca na däk thi̱n. Okay. Da̱a̱n ɛ di̱i̱t nööni kɛ di̱i̱t dom pinyä kɛ di̱i̱t pa̱a̱ni kɛ di̱i̱t wei kɛ di̱i̱t balaŋä kɛ di̱i̱t politikä ŋuani miɛkä nikɛ miɛkä nikɛ ca ɛ po̱o̱m wä luŋ wä lɛl kɔ. Te wi̱i̱ la lɛr ithin ci na rɔ ca duny kiɛ lɛl no̱o̱ŋ bä. Bi raan di̱i̱t bɛ ca cɛ duny ba dɔɔny jɛ ba kul bä guur jɛ ba kul no̱o̱ŋ. Thilɛ. Cäŋ ni ɛn wun tëë kɔn ɛ kam kɛ raar di̱i̱t tëë ku yɛn tha̱a̱ŋkiɛn di̱i̱t kiɛ la marɛ di̱i̱t kun täämɛ la no̱o̱ŋ kɛ dunykiɛn mëëdan. Ciekɛ di̱i̱t la wanɛ nɛ lul thɔn kɛn mi yɛ wot ri lul thɔn kɛn mi yɛ wot ri lul thɔn. Ai ai lul thɔn ai ai lul thɔn kɛn la duany kɛ jɛ jɛn jɛ ram ɛ cak di̱i̱t ɛmɔ mëëdan. Ɛnɔnɔ la ca do̱ny nɛ ca bɛ ŋa̱c ɛn täm ca moc do̱ny mi dɔ̱diɛn. Ɛn ti diaal tëë la do̱ny kɛ do̱nykiɛn nɛ ca do̱nykiɛn ca kɛ bɛ gɛr ca kɛ lɛ gɛr kɛ gɛr mi gɔaa bä. Ca yɛ ŋäc ɛ do̱ny ɛ wä kɔn thi̱n ɛ mi kuɛ la do̱ny duri ti kiɛn, we don't understand too. Ɛnɔ te rɔ guɛy kɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ ji̱n thank you dan nɔŋ diɛ goro ba lar kä diɛ jiɛ yɛn i̱ dial caŋ guic green tɔ la cio, thank you very much. Cuɔm na kä community ni kɔn ɛnɔ lan nɛ nɛ mɛ luaŋ ni gat kɔ la gat lɔk ti cuc guɔmi ti ya matar ya bo ca thuk ya bo ya gat ya ka waŋ lɔŋ rɛy thuɔk kɔ payam ni kɔn cieŋ na rɛy thuk ni. Ala wei na ni kua thuk kua ŋuan la kɔak thin yɛn gua ciaŋ kɛ naath. Ɛnɔnɔ kɛ rol cɛ dak ci nɛy ti ŋuan kɛn majority of people ka kɛ kɛm ni. Thilɛ nɛy ti ŋot ti ŋuan alɔŋ wi̱c ti ŋot wi̱c guami kok la nɛy ti kɔn la wä kɛ ca cieŋ pärɛw. Kɛn kɔn dɔ̱ŋ ŋot cäŋ. Okay. Ala gua̱th ti kɔn dɔ̱ŋ cäŋ kɛ guami te kɛ kumɛ. Ɛnɔ guami dɔ̱ŋ tekɛ mi dɔ̱ŋ mi ti ca ku dee kɛ lɛ bä kɔk thin bi rot bi thiee kɛ jɛn guamɔ. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn gua̱th ti kɔn dɔ̱ŋ cäŋ kɛ ɛ kɛn ci lia̱a̱ cɛ dit alɔŋ kä Nyirɔl. A Kuoth malä. Ɛ ji̱ Nyirɔl ɛ kɛ puɔthɛ. Kä kɔn Nuɔri diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Lɔw Nuer community, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Bor Cär. Bor Cär love you guys. Nhɔk nɛ yɛ kɔn ci Bor Cär. Nɛ la nɛn yɛ nɛ yɛ wä mi tɛk mi yi tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Bi majority of us ba lar wä nɛnɛ kɔn luaŋnɛ nɛ yi tɔ ciɛ man ci Bor Cär jay rɔ wanɛ ciɛ man kɔn luaŋ tanɛ kɛɛl kɛ. Bi nɛ yi tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Mɛn yɛn tɛ mi cɛ nɛ yi lɛ jay bä ŋa̱th nɛ yi ni gɔaa wä bia tɛ kɛɛl kɛ nɛ. Ɛnɔ ta̱yɛ kɛɛl kɛ nɛ cuɔpɛ nɛ yi please. Buɔ̱mɔ kɔ. Okay, kä ci nɛ bi ba̱a̱p alɔŋ. Ci nɛ bi wiee kɛ wiee nɛ ni ti da̱ŋ cärɛ mi kuec kɛ lia̱a̱, lia̱a̱ bun yɛn jɔɔda. Okay, bun ni jɛn thi̱n kɛ ɣöö mi wä na wä thuɔ̱ɔ̱c yɔɔk kɛ ko̱r jäŋä. Ɛ bi ja̱ŋ lo̱c ja̱ŋ. Ɛnɔnɔ, but bi nɛ ti thi̱n kɛ jepɛ. Nɛ mɛ, ɛ mi te rɛydɛ. Tɛrɛ ciɛŋäda. But jɛn wä cuɔ̱ŋ ɛn ɛ kɛɛl buɔ̱m ɛn ɛ jak ɛn ɛ kä bum, but ci nɛ yɛ bi ba̱a̱p. Bi nɛ yɛ jiɔ ɛ jɛn tëk. Okay. Ɛ jɛn ta̱a̱ tɛk ɛn ɛmɔ. Tëk mi guɛc kɛ yɛ, yɛ nɛy ti bum. La tɛk nɛy ti go̱o̱r kɛ yɛ wä ba bumdun ba thɛm. Ba bumdun ba woc. Okay. Ɛ tëk mi la ti thi̱n ɛn ɛmɔ. Mi la liŋ yɛn ɛ mi tɛk ɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ jiɛ gär gär cu yɛ käm piny ɛn bä cär ya kɛɛrɛ. Ɛn täämɛ ka lät kä ɣöö nɛnɛ guɛy kɛ mi ci gaatkiɛn waŋɔ. Biɛnɛ kɛ kɔn nini, you never know. Cäŋ bä kɔn bɛ gaw täämɛ ciɛ wiee kɔn mi yɛn ciɛ mac kiɛn cia dee jiɛn kɛ ɣöö ŋäcnɛ i̱ buɔ̱mdun. A thuɔ̱k. Bikɛ luny jɔw ba wä guiy ba wä wa kä gaari nɛmɛ i̱ gaa lɔ kä näk ɛ näk mɛ mi teti. Kä wec lɔ kä mɛ ciɛ mi la kɔakɛ kä mɛ cieŋ kɔn i̱ wal thilɛ yio̱w kä thilɛ bɛl kä thilɛ yiër kä ŋot kɔn tëk kɔn ɛ jɛn ɣöö i̱ kɔn kɛɛr. Ba moc kɛ wec mi ba län ni jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ maari mi nhɔakä la tekɛ kɛ way out. La tekɛ kɛ way out la nyuurkɛ. Tämɛ bikɛ nyuuri kɛ nyɛ biɛl di nääc wec inan ya thany kɛ dɔw guɔ̱mi ɛ ciɛ nyaat di nääc. Kɛ wa i̱ nyaat di nääc cieŋ thany kɛ dɔw. Nyɛ biɛl yɛn nɔn ɛ thi̱i̱ wa kɛ ɣöö buɔdɔr ɛ kui̱ mɔn tämɛ ɛ ciɛ mac kiɛ ti tekɛ buɔdɔr i̱ ba kɛ nöŋ thok ɛ ciɛ nyɛ biɛl bi ciɛ nyɛ biɛl kɛ jiɔ cuarɛ buɔdɔr run päl. Ɛ kɛn yɛn thi̱i̱ wa kui̱ mi kɛ ɣöö mi wä yɛn ja̱a̱ŋ wä jakä biakä lip rɛydan ni bɛ wut jäŋ mi bä bɛ ruac i̱ bia kulɛ cuɔ̱ŋ jɔɔrɛ yɛn ciɛ mac kiɛ ti kula ji̱ wec tuɔ̱ɔ̱ŋ. A ciɛ mac kiɛ kap tuŋ. And then bɛ te ciɛ mac kiɛ ti ba lar wɛ a kɔn dhɔt ɛ nyɛ biɛl ɛ tämɛ. Bi nyaat i̱ nääc bɛ ben in tämɛ in tämɛ in tämɛ bɛ lar ɛ wä cieŋ ya thany kɛ dɔw wä le wum la riɛk thi̱n. Ɛnɔnɔ mɔ cɛ bi gɔaa. Ba rɔ diɛ luee kɛ ɣöö lɔw kɛ ti la cuɔm kɛ rɔ kärɔ. Ɛnɔnɔ ba kuäär bi nam wec mɔ ba yɔ nöp ba nöp bum kɛ nöp mi ba thiec ɛ gɔaa. Ɔn ɛ jɛn na nɔŋ di la yɛn ciɛ mac kiɛn ŋun nɛ nɔŋ nɛ yɛ. Ɛ gaat Nyirɔl ɛ kɛ ci waŋ. Okay, ɛ gaat lɔk kä ti kɔkiɛn ɛ kɛ ci wiee ikɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti bä bɛ ruac kä ka kɔ party ni kä Jubɛ. Carɛ jɛ kä nɛy diaal ɛ kɔn dee ci li̱w ka̱n ci ɣöt kiɛn mɛ gɔ̱rɛ ba lat ɛ wä tëëkɛ mi ba ka̱m lɔw kɛ ɣöö mëëdan ɛ ci lɔw cop kä J1 kɛ ko̱ 2013. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ te yɛn kuc jäŋ ɣän täämɛ bia nɛn ni ɛn gaa lɔkä kä thil mi ba ka̱m yɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Tomorrow ba lar ɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö cikɛ li̱w lɔw ya kɛ kɛn ji̱ macakɛli kɛn wäri ti jiäkni kɛn la tär ɛ buɔl nuäär. Kä ma ŋa̱cɛ kä kɔn ci ɛn bo̱r cɛ la kɔn go̱r ɣöö banɛ bak ni ɛn dɔ̱k ram ɛnan ɛ ji̱n i̱ nyiek wi̱c. Ni ɛ rɔ̱dun yɛn kua̱r ɛ kɔn ɛ no̱o̱ŋ yɛn ko̱r. Ti ca ja̱ ɛ thäl pɛ kiɛ ti yɛn ɛ tɛl tɛl ɛ tɛl tɛl ɛ tɛl tɛl ni ɛ rɔ̱. Ŋäc yɛ lɔw ni kä ga̱a̱c ma nyuɔ̱ɔ̱n. Ɛn puɔ̱ny nɛn da̱k kuëëth mi wëë lat ɛ wä kui̱. Bi ɣɔk lɔk kä tëë kɔn dee ya luɔr kuothdɛ kɛ kuothdɛ kɛɛl bɛ wi̱cdɛ wec jakä ba luɔc kä wa̱a̱t ciɛ ba luɔc wi̱i̱ mɛ cɔali. Cɔal i̱ Laŋken. A rɔɔdɛ niɛkɛ a ŋäc ɛmɛ i̱ tuɔɔk kä Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n. Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n mɛ wee wä ben kɛ kuoth dɛ mi to̱to̱r i̱ gua̱a̱c a ŋäc thi̱n ɔ. Cuɛ bɛ wee tɛk ɛ gum dhun mi jɛn i̱ ben na ben moc kɛ system mi ya liŋ ɛ Nuääri. Mi ya liŋ ɛ Lɔw. Puɔ̱nynɛ Ga̱a̱c Manyuɔ̱ɔ̱n cua wi̱cdɛ bɛ mam naath kä Märkä. Cua wi̱cdɛ nööŋ kɛ boat mɛn kɔn yɛ ba wä tit kɛ 2003 ŋuɔ̱n ɛ kuɛ cu nɛy nɛn. Mi kɛ wäŋ kɔ. La kɔn dɔk, la kɔn baŋ ni dɔk ram ɛ jɛn i̱ tɛk ɛ wec lɔkä mi derɛ bä bor piny kɛ ɣöö Lɔw mëëdan ɛ ciaŋ ɛ jɛ wuɔc kɛ ni ley mi cɔal i̱ Lɔl thi̱n. Thilɛ ram mi dee ben i̱ tekɛ ɣöö tekɛ gaa lɔkä ti derɛ bä waŋ today. I̱ tëëkɛ duunɛ mi ŋäcɛ ba jiɔ Lɔw ri kɔ̱kiɛn mi ci ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɔ. A kɛn 20,000 thäl pa kiɛn la bɛ juɔ̱n a yɔ mi ci kɛ thuɔɔk bikɛ loc ja̱a̱ŋ ɔ. Ey, ku wä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ. Kä mi kɛ ja̱a̱ŋ cuɔɔt ëë ya bä muɔn muɔn rɛy lɔkä. A kɛn kɔn ba ja̱a̱ŋ bi nööŋ rɛy lɔkä ba gaa Laŋken bɛ waŋ today ba kɛ jiɔ luɔy. Luɔy cuɔɔt. Luɔy rɛy ja̱a̱ni. Nɛy tëë kɔn tëë ca ja̱a̱ŋ tɔ mat wi̱i̱ ba kɛ jiɔ mi go̱r yɛn ɣöö bia wä kɛ ja̱a̱ŋkun ëë ya mat wi̱i̱ kɛn wiɛthi. Ɛmɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ kä la̱tdɛ jɛ yɛn gaa lɔkä. Kä nyinkun ɛ la mɔcmɔckun ɛ kɔn i̱ cia jiɛ. Carɛ kɛ nyɔc thok. Carɛ kɛ report. Ɛ kɛ wä yur i̱ gua̱th in tin guic yɛn kɛ ɣöö yi̱ kɛn ti diaal tɔ bi cop thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn ni mi cia käp la ka̱pɛ yɛ kä ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ji̱n kumɛ run mi wee mat banɛ la wä kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ bä la̱r yɛ. Cuarɛ rɔɔdu lɛl. Ɛ Kiit Gua̱a̱ŋ. Ɛ Riek Machar. Ɛn gat wec duel kɛnɛ Riek Machar nak kɛ kɛ wä kɛ gat Nuäärä. Gat wec ya gak kä Khartoum gua̱a̱ ɛ yi kɔn ɛ ŋäc ɔ. Ɛnɔnɔ. Riek kä Jubɛ. Lakin ɛ ni ɛ wä kɛ gat Nuäärä. Kä kɛ kɛn gat kɔn la̱r kɛ boy Nuäärä. Cuarɛ rɔɔdu lɛl nak kɛ rɔɔdu. Nak kɛ yɛ kɛ duɔ̱p kɛl. Thilɛ mi yɔal i̱ ɣa̱c wä Kiit Gua̱a̱ŋ kɛ ɣa̱c wä Riek Machar this time. Ɛ jɛn ɣa̱c wä kɛl. Mi cia wee cuŋ ni yɛn a lat ni ɛn kui̱ mɛ kä kɛ ɣöö kua̱rkun diaal ka kä thiec. Ɛn gat wee ci free kä Riek ci free. Nobody knows. Min bä la̱r yɛ clear. Nɛ mɛ la̱r ni jɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn gaa lɔkä ti a gaatkun gua̱a̱ŋ. What is this? Ku yɛn ɛ gaat a i̱ ɣöö, ku yɛn ɛ gaat Kiit Gua̱a̱ŋ, ku yɛn ɛ gaat ŋukä. Carɛ di jɛ nɔmɔ. Matdɛ ni jɛ together. Okay? Kumɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ mi jiäk thi̱n kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti la wɛɛr ɛn ni kɛm kɔl, thilɛ bärmiɛl ti la yuɔr piny, thilɛ gat ti waŋ. Clear nɔmɔ kä ruaadɛ. Ɛmɛ gɔaa kɛ ɣa̱c ɣöö ɛn ɣöö tɛkɛ tit ɛ wi̱c kɛ jɛ kɛ ŋu thilɛ mi wä kɔn thi̱n ŋäc. Ɛn ɣa̱c ɣöö kɛ gaat Nuäärä ɛn täämɛ ti kɔn la ruac kɛ thoŋ Nuäärä kɛ gaat Nuäärä. Kä kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ni kɛ kualɛ jiɔni yɛ i̱ ɣa̱c ɣöö i̱ cakɛ jɛ go̱o̱r ala ɣöö yɛn Nuääri i̱ ca yɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn nɔŋ ti kä ɣa̱c ɣöö kɛ kɛn yɛn gaat Nuäärä. La la̱th jɛ wuɔ̱thnikun. Cuarɛ rɔ̱dun ɛ da̱a̱k mëë cia tɛɛr ciek ɛ ca dee la tɛɛrɛ Kiit Kuaŋ, tɛɛrɛ ɣa̱c ɣöö, tɛɛrɛ White Army, no. Tɛɛrɛ yɛn diaal kulu. Bɛ rɔ lɛ wä lɛy bi kumɛ rɔ lɛ wä lɛy cieŋ kumɛ kɛ ɣöö tämɛ nakɛ ni cap ɣa̱rkɛ ni capkiɛn. Kumɛ jɛn i̱ gua̱a̱m mi ta̱a̱ thi̱n kä te cap thi̱n ɛ cap kä ca näk. That's it. Te yɛn kɛ mat. Ɛ jɛn inan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ mi ciek ɛnɔ bi green tɔl ɛ cop ɛ cuɔ̱ŋ nɔ jiök ni yɛ ma nan cɛ ŋä ga̱r raar kɛ ciök nhiam nan. Ca lɔk kɛ ɣöö cä kɛc i̱ puɔ̱ny ni leŋ ci ko̱ lɔk kä ka̱p puɔ̱nydä. Kɛ ɣöö ko̱ lɔk kä mi cɛ ka̱p ɛ yɛ ka̱p la kui̱ jɛ ɣöö what is going on puɔ̱ny ni yɛ leŋ ɛ la ɣöö wut ja̱ŋ ɛmɛ ruac. Rɛy cie mac kiɛ la go̱o̱r ni dee wä käm ni teti la go̱o̱r ni dee kula luaŋ. Puɔ̱ny luaŋä. Dee rɔɔdä kulɛ yuɔr yɛ ŋuäkdɛ nɛmɛ puɔ̱nydä dee kulɛ dee kuay lɛ yuɔr. Tɛth kɛ jɛ dee wi̱cdɛ yuɔr yɛn i̱ ja̱a̱ŋ cɛ thuɔ̱k dee ŋa̱c cɛ lo̱c ja̱a̱n cɛ wec bɛ ŋa̱r ŋa̱r ya kɛ te cie mani kä party ni kä Jubɛ. Bɛ kɛ bɛ ruac i̱ tëëkɛ mi ŋa̱c yɛ kä cie mac kiɛ. Ɛ liŋ wä derɛ ŋa̱c kä cie mac kiɛ ri ja̱a̱ŋ. Bɛ ni kä ruac. Bä kɛ kɛ ba na bɛ da̱a̱ ba wec bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kä thim mi nööŋkɛ mëë ya ŋa̱r ŋa̱r na thil ya ŋun ni nööŋ thi̱n gaat ka cu yä mëë ni ɛn täämɛ. Kä yɛn bär mɛ la̱rä yɛ ca yɛ moc kɛ yio̱w tekɛ ɣöö ɛn Nuääri tɔ̱rä buɔ̱mdiɛn ciɛ ŋa̱thdiɛn ɛ ro̱l buny wuɔyɛ kɛ ro̱l buny bi jiɛn yɛn ɛ ro̱l buny bia rɔ̱dun mat Jubɛ. Yɛn diaal ɛ yɛn juri ti tɛt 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 kɛ Nuääri ti bia wä kä jiɛn Jubɛ. Nuäär mi cɛ wä kɛyɛ kɛ duɔ̱ɔ̱rɛ cɛ mat mi wä yɛ mat ni kä ben ti wä mɛn rɛy kuecda kui̱ mɛ gua̱a̱ bia wä thi̱n yɛn juri kui̱ yɛn ko̱rɔ. Nɛy ti ba gel yɛ kɔ nɛy ti gel kɛ yɛ kɛ Nuääri ni wän. Ni kä yɛn jur diaal ti nɛy ti la gel kɛ yɛ ti la jiök kɛ ja̱ŋ ɛ yio̱w ti ni wiaa nak rɔk rɔk kɛ Nuääri. Cäŋ bi Nuääri jɛ lar wä cakɛ yio̱w Jubɛ lo̱k. Yio̱w Jubɛ ti a gaat kɔ tɛŋ a mun a ŋa̱r ŋa̱r a cian a rir. Ca ni jakä nɛy ti thil luɔt. Te nɛy kɛ luɔt. Puɔ̱ny ni kɔm thäl pa kiɛr wä pɛn te dɔ Nuäärä. Seriously lo̱k yɛn yɛn nhɔk yɛn. Ca mi̱eni yɛ kɛ mi̱eth kua̱n kui̱ yɛn ko̱r. Nuääri tekɛ li̱th. Ni kɛ mëë cup ɛn thɔɔth wä da̱a̱. Ni kä jala mëë majority ɛ dan ɛ la nak kɛ Nuäär. Kɛ Nuäär ɛ gar gua̱n ɛ ba̱ny ɛ dɔɔr. Mi cikɛ wä kɛ nyuɔn ba̱ny kɛɛl bikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ nyuɔn. Cikɛ wä kɛ ga̱y tut bikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ ga̱y tut. Gaat diaal yɛ kɔn dee jiɛk ɛ South Sudan kɛ gaat Nuäärä. Nuäär mi wɛr rɔɔdɛ wä mat unity da yɛ la kulo Kuoth Nhial bi nɛy luɔk kɔn man. Ci lɔcdɛ jiath to the maximum bi Kuoth Nhial bi nɛy luɔk. Bi unity Nuäärä bɛ loc thi̱n bi wuni Nuäärä rɔɔdiɛn ŋa̱c wä kɛ wun ti bom. Bi wecda bi Kuoth bɛ mal bɛ nööŋ thi̱n kɛ wä cia nɛ humiliate to the maximum. Cia nɛ cieŋ a jiäk. Cia nɛ cieŋ a jiäk to the maximum. Kɛ South Sudan mi jiäk kɛ Karim gua̱a̱r dɔɔni kɔ gua̱a̱rä kɔ. Nɛy diaal tämɛ kɛ rɛɛni thilɛ raan gua̱n kä raan path a ɣööt kɛnɛ enjoy. Kɛ ba South Sudan mɔ ba ka̱m raar. Mi dee yɛn nɛy ben humiliate thi̱n täämɛ. Ɛ bia bɛ go̱r in nɛy kä ɣöö bia nɛy delete thilɛ mi cɔal i̱ Nuäär. Kuoth jɛ a thi̱n kä nɛn kɔn. Kɔn Nuääri ci nɛy tɛɛr mi ka̱n nɛy dɛp thi̱n. Ci nɛy na dɛp. Kɛ thilɛ ram mi gua̱n köör mi la dɛp na. Ji̱n mi ti kɛ ko̱n ni ruac tɔ̱tɔ̱, ruac guɛɛri, ruac gagaŋni, ruac kɛ ɣöö bi gueyni wä create i̱ dɔ̱ŋ ca lat kä ka̱n lat thilɛ yɛ. Daak kä nɛy mi cär kɛ nɔmɔ. Mi nɛn ram mi gua̱n köör, mi gua̱n köör thilɛ lëëp. Bo̱o̱c tin di̱t tin di̱t tin li̱w na ti dee ran ran nä tɛn ni guic. A kɛn nɛy ti kɔn a ruac ci ŋu cu liŋ ni ŋa cɛ cu lar ni. A cɛ yow ni ŋa ŋuɛn cu nyam cu teni. La̱t kɛ ti ca liŋ kɛ bo̱o̱c tɔrɔ mi ji̱n gua̱n köör. Cɛ ci ca ben kɛn wi̱i̱du ti cär kɛn tɔrɔ. Wi̱i̱ni kɛ tip kɛn a ram mi naan dɔ̱ŋ bi lɛ rɛt ji̱ kɛ ko̱r bi jiɔn ya can cuɔ̱ŋ ku ram mi go̱o̱r yɛ kɛ duɔ̱p ko̱r banɛ thuk kɛ jɛn ko̱r kɛ jɛn piɛl ko̱r. Kä mi go̱o̱r yɛ kɛ ruac thuk kɔn jɛ. Okay. Kɛ thilɛ gua̱n ko̱r mi cieŋ rɔɔdɛ kɛ juɛt juɛt kɛ na. Ni tɔ̱rä ni mëë danɛ te gaarɛ tɔ̱rä. Ni mëë la ŋa̱r gaarɛ tɔ̱rä. Mi ji̱n gua̱n ko̱r. Ci te thap thap, ci te thap thap, ci ku thuŋ cop, ci na ku thuŋ wä dap, ci ŋu ku thuŋ lɛl thilɛ. Lakin la bidi la li bini ɣöö ji̱n ba dɛm ni bi na te tɔtɔr kɛ ji̱ kɛk kɛ ji̱ kɛ ti ci go̱o̱r. Mi wi̱i̱ mac dee wä yɔt yɔr i̱ tɔrɔ bɛ nuɛn bɛ duɔk. Bɛ jiääk jiääk in thilɛ ram mi bi lɛ luäŋ. Kɛ ci ŋɔaŋ thi̱n. Ɛ jɛ la wa ŋa̱a̱ mɔ bitdɛ ŋa̱a̱ mɔ yo ŋäni thil mi la lowɛ. No. La tëë mi la lowɛ. But käni com ni cɛ kɛ lɔaacdɛ wee bɛ lo̱. Mi wä gua̱a̱c jɛ lo̱w jɛ mi wee wä tuɔɔk bi di̱t. Dee gaat nyir wal dee kɛ jiɔ thor. Dee kɛ jiɔ Kuoth malä bɛ kɔn puɔth kɔn Bor Car. Bor Car. Lɔw Nuɔɔr, Lɔw Nuɔɔr, Bor Car. Bɛ Kuoth wec lɔkä. Kɛnɛ Kuoth wec Nuɔɔrä. Bɛ kɔn protect lɔcdan a bum. A jɛn lia̱a̱ te kɔn jɔɔdɛ ni ciaŋ. A jɛn wee cɛ lɛ wa lia̱a̱ ma̱a̱y. Mi cɔali bo̱o̱k nhial. Mi wä ko̱r meyni ci nɛy dee ku ca ruac thi̱n. Ci mëë cia ɣɔn kɛ kɛ kä wa̱a̱dɛ ɣän cikɛ jiɛɛn. Ca nyuɛny ca ba̱ny piny mɛni kuakiɛn diaal a jɛn ku mac lɛ wä kɛy. Köönɛ mi ya wä jo̱o̱c ni yɛ la wä ca näni yɛ. Diɛw jɛ. Dee lɔcdiɛn tɛɛr ɛn te mɛ jiääk lɔac ni mi latkɛ bɛ lɛ ni thuɔpɔ. Kɛ ɣöö bia next step bia nyɔk kuëny. Next step bia kuanyɔ. Diɔ̱k next step thil ma nyɔk rɔɔdɛ wak rɛy lɔ kä ba ŋa̱c ca lo̱l lɔ. Ɛ jɛn ɛn a nɔŋ dee la ri̱i̱r. Ɛ lɔcdun a bum gaat nyirɔl kɔn a kɛl kɛ yɛ kɔn gaat muɔr kun diaal. Lɔw Nuɔr community ja kɛl kɛ yɛ guiy yɛ. Nɛnɛ yɛ. Kä wec Nuɔr di nɛnɛ yɛ. Di Kuoth malä bɛ te kɛl kɔn kä kɔn gaa lɔ kä diaal cuɔ̱ŋnɛ. Guelnɛ gaat kɔn kɛ pi̱w. Guɛynɛ mi ci tuɔɔk kä nyirɔl. Lanɛ jɛ cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ ɛ danɛ dɔ̱ŋ canɛ lät mi ci tuɔɔk kä Nasir. Gaat Nuɔri diaal ka kɛl kɛ kɔn buɔ̱mɛ tet. Yɛn ɛ itin kɔn dɔ̱ŋ la kua̱r kä community. Cuɔ̱ŋɛ no̱ŋɛ jɛ kɔn la̱a̱ diaal. Kɔ mi ca no̱o̱ŋ. Ram la kuäär community cɛ lat ɛ wä bia canɛ nɛ mi la lo̱o̱. Ba yɛ wä ŋa̱c ɛ wä lat kɛ jɛ nhiam nɛɛni diaal ɛ kop. Ba yɛ wä lät kä thi̱n. Kä mɛn banɛ lat ɛ jɛn ɣöö kuäär ɛ bi rɔɔdɛ jiɛc wä bɛ lat ɛ puɔ̱nynɛ jɛn ɛ naan ɛ wä. Ca kɛ bi la ka̱m ji̱ wä teli. Ba lɛ wä lät ni ri kiɛn kɛ kɛ. Go̱o̱r kɛ ni wä ba luäni gaat kɔn la gaat cuc mi tɛɛkɛ ram mi puɔl ɣa̱cdɛ ba jiök wuth. Banɛ wä guiy ni puɔ̱nynɛ ram mɔ kɛ ŋäc kɔn mi naan nɔŋ jäl kɛ jɛ ɛ wä jɛn in ci kɔn ɛ lat. Jɛn bi nyin kɔn naŋ nhiam bi green tɔ la cop cuɔ̱ŋ guam. Thank you very much yɛn i̱ diaal a go̱r yɛn green tɔ la cop kun malä yɛ puɔth. Bye bye for now.